Was na 5 lekcji tańca, który może Wam się wydawać nieco dziwny, albo przynajmniej obco brzmiący, ponieważ nazywa się on Sean-nós. No właśnie, co to w ogóle jest ten Sean-nós? Sean-nós oznacza w języku irlandzkim stary styl. Jest to irlandzki styl tańca, który zyskał swoją nazwę dopiero około 20 lat temu, wywodząc się z wiejskich regionów Irlandii, gdzie tradycja tańca i muzyki była naturalną potrzebą i sposobem na rozrywkę społeczną. Ludzie w Irlandii od wieków są miłośnikami muzyki. Grają przy każdej możliwej okazji. A tam, gdzie muzyka, są i tancerze. Tancerze, którzy są również muzykami, ponieważ wystukują rytm za pomocą stóp, tworząc sekcję perkusyjną. Sean-nós charakteryzuje się spontanicznością i swobodą wyrażania siebie. Ponieważ jest to forma improwizowana, każdy tancerz prezentuje swój własny, niepowtarzalny styl. Tradycyjnie ruchy nóg są niewielkie i mniej przestrzenne, blisko podłogi, a ciało jest zrelaksowane od pasa w górę. Współcześnie Sean-nós można zobaczyć podczas festiwali tanecznych, zawodów, koncertów, a także w formie, w jakiej tradycyjnie się rozwijał, czyli w pubach lub w domach, wszędzie tam, gdzie słychać irlandzką muzykę. Forma ta jest również rozpowszechniana poprzez warsztaty. Zapraszam więc serdecznie do eksplorowania. Teraz, gdy już orientujecie się, co będziemy robić podczas naszych zajęć, kilka słów o tym, jak się przygotować. Zapytacie może, co ubrać najlepiej? To odpowiem, że po prostu coś, co jest dla Was wygodne. Mogą to być dresy, mogą to być leginsy, mogą być jeansy, które są w miarę rozciągliwe. Ja tak na przykład mam takie rozciągliwe jeansy na sobie. Jakiś t-shirt, jeżeli jesteście z marzlakami, to bluza, ale najprawdopodobniej jak zaczniemy się rozkręcać, to ta bluza będzie niepotrzebna. Natomiast co na nogi? Słuchajcie, jeżeli chodzi o obuwie, nie musicie mieć żadnych specjalnych butów do stepowania. Możecie mieć zwykłe buty. Ja czasem stepuję w takich, czasem w zwykłych adidasach. Myślę, że najbardziej miło brzmiące buty są zazwyczaj butami skórzanymi, najlepiej na skórzanej podeszwie, jeżeli macie takowe. Czyli jakiekolwiek buty, w których chodzicie na uroczystości, na apele w szkole, do kościoła, nie wiem, coś w tym stylu. Tak więc na pewno nie musicie się martwić o to, że muszę jakieś specjalne buty mieć, żeby w ogóle zacząć. Nie, możemy zacząć już teraz, nawet na bosaka. No to kochani, zaczynamy. Wszelkie typy stepowania wiążą się przede wszystkim z poczuciem rytmu. Więc nad tym sobie na początku trochę popracujemy i przy okazji zrobimy małą rozgrzewkę. Taniec, którego będziemy się uczyć, czyli brush dance, będzie to taniec w rytmie 4/4, w tak zwanym rytmie reela. Jest to jeden z rytmów irlandzkich, jeden z bardziej popularnych w dzisiejszych czasach. Jest on, tak jak powiedziałam wcześniej, w metrum 4/4, co oznacza, że w jednym takcie mamy 4 ćwierćnuty. Jeżeli ktoś ma pojęcie na temat teorii muzyki, to może mu to ułatwić sprawę. Jeżeli ktoś nie ma pojęcia na temat teorii muzyki, niech się nie przejmuje, ale wyjaśnię, co będziemy robić. Wyobraźcie sobie, że chcemy wystukać bardzo prosty rytm, który będzie się coraz bardziej zagęszczał. Zaczniemy sobie od uderzenia tylko na konkretny takt. Czyli będziemy sobie liczyć 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok, więc to będzie to nasze pierwsze podejście. W drugim podejściu ten rytm zagęścimy. Będziemy mieli 2 razy więcej dźwięków i będziemy wystukiwać coś takiego. 1, 2, 3, 4 i tak dalej. W trzecim podejściu zagęścimy ten rytm jeszcze bardziej i będziemy liczyć 1, 3, 4, 2, 3, 4, 3, 2, 3, 4, 4, 2, 3, 4 i tak dalej, i tak dalej. A w ostatnim podejściu zagęścimy
zagęścimy go całkowicie i będziemy mieli bardzo dużo dźwięków. Uwaga, nie będę tego liczyć, bo nawet chyba nie zdążę. Ok, ale będziemy to oczywiście robić nogami. I teraz, w jaki sposób? Po prostu będziemy chodzić. Chodzić możecie albo na całych stopach, albo jeżeli chcecie, możecie wejść delikatnie na śródstopie. Zwłaszcza te szybkie dźwięki będzie o wiele łatwiej zrobić właśnie na śródstopie. I słuchajcie, spróbujemy to zrobić raz na sucho, a później włączę muzykę i to samo zrobimy z muzyką. Uwaga, więc zaczynamy. 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, mamy dużo czasu, 7, 8. Zagęszczamy. Raz, i 2, i 3, i 4, i 5, i 6, i 7, i 8. I znowu. Raz, 2, 3, 4. Możecie się poruszać. 5, 6, 7, 8. I jeszcze bardziej zagęszczamy. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok. Zróbmy sobie to ćwiczenie jeszcze raz. Tym razem będziecie widzieć troszkę dokładniej moje stopy. Tak więc uwaga. 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zagęszczamy rytm. I 2, i 3, i 4, i 5, i 6, i 7, i 8. I znowu zagęszczamy. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak więc za każdym razem mamy 2 razy więcej dźwięków. Podejrzewam, że ostatnia runda była dosyć angażująca do Waszych nóg. Jeżeli czuliście, że Wam jest to trudno zrobić, to znaczy, że najprawdopodobniej za bardzo spięliście całe ciało. Więc zwłaszcza jak idziemy sobie do tej ostatniej rundy, kiedy będziemy tańczyć szybko, staramy się jak najbardziej rozluźnić zwłaszcza nogi, puścić stawy kolanowe, tak żeby Wam było po prostu miło. Ok, spróbujmy z muzyką. Mam muzykę. Możecie przez chwilkę jej posłuchać, żeby wczuć się w rytm. I zaczynamy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 razy więcej dźwięków. Poczujcie się swobodnie. I znowu 2 razy więcej dźwięków. Jeszcze bardziej zagęszczam nasz rytm. I uwaga. Spróbujcie wytrzymać do końca. I znowu zwalniamy. I uwaga. Robimy jeszcze jedną rundę. W trzeciej rundzie spróbujemy się tym pobawić. Na razie jedziemy sobie znowu 2 razy gęściej. Możecie się przemieszczać. Zmieniać przestrzeń. Muzyka nam troszkę przyspiesza. Więc uwaga.
Wam to odpowiada? Słuchajcie, tym ćwiczeniem chciałam Wam uzmysłowić i przekonać Was, że stepowanie może być tak naprawdę bardzo proste. Zobaczcie, że jedyny krok, którego używaliśmy, to było chodzenie. Myślę, że każdy potrafi chodzić. Jedyne co zmienialiśmy, to od czasu do czasu byliśmy na całych stopach, a od czasu do czasu wchodziliśmy na palce. Co też powodowało, że nasz dźwięk się już troszeczkę zmieniał. I jeżeli posłuchacie muzyki i będziecie reagować na pewne akcenty, które w niej zachodzą, na przyspieszanie rytmu, na zwalnianie rytmu, to już można tym tak naprawdę stworzyć taniec. Jeżeli jeszcze dołożycie do tego zmiany w przestrzeni, jakieś proste obroty, w niesamowicie prosty sposób można się wspaniale bawić. No to słuchajcie, idziemy dalej, będziemy poznawać pewne proste, a później coraz trudniejsze kroki, które nam jeszcze bardziej urozmaicą to, co możemy zrobić w szamos. Pierwszy krok, którego się nauczymy teraz, będzie to polka irlandzka. Przynajmniej ja ten krok tak nazywam, czasem spotkałam się także z innymi nazwami, ale niech będzie to dla nas krok polki. Pokażę, jak on wygląda. Możecie go robić delikatnie na śródstopiu albo na całych stopach. Generalnie to jest Wasz wybór. Uwaga! Raz, dwa, trzy, cztery. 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 Jak widzicie, jest bardzo, bardzo prosty. I zaczniemy od takiego naprawdę mało dynamicznego sposobu robienia tego kroczku. Robimy na zmianę 3 kroki pauza. Czyli jeżeli zacznę prawą nogą, będzie to wyglądać w ten sposób. Raz, prawa, lewa, prawa, pauza. Teraz mam lewą nogę wolną, robię dokładnie to samo. Lewa, prawa, lewa, pauza. Prawa, lewa, prawa, pauza, lewa, prawa, lewa, pauza. Ok, zrobię jeszcze raz. Będę szła delikatnie do przodu. 5, 6, 7, 8. Prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa. I możecie się tym krokiem przesuwać gdzie tylko chcecie. Ja zrobię obrót, żeby mnie było lepiej widać, ponieważ jak będę szła ciągle do przodu, to w pewnym momencie przestaniecie widzieć moją głowę i moje nogi. Więc się wycofam. Można ten krok robić także w tył. Raz, dwa, trzy, pauza, raz, dwa, trzy, pauza, raz, dwa, trzy, pauza, raz, dwa, trzy, pauza. Zobaczmy jeszcze raz, jak wygląda krok polki, tym razem w większym zbliżeniu. Stanę do Was tyłem, aby było łatwiej się Wam nauczyć kroku. Zaczynam od prawej nogi i idę. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Zróbmy jeszcze raz. 5, 6, 7 i raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, trzy, cztery. Jeszcze troszeczkę szybciej. 5, 6, 7, 8. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. I mogę sobie spróbować pochodzić. Pam, pam, pam. Pam, pam, pam. Zwróćcie uwagę, jaki rytm chcemy stukać.
zwykle włączę muzykę, żebyście mogli sobie również poćwiczyć z muzyką i wczuć się lepiej w rytm irlandzkiego rilla. I raz, 2, 3, 4 i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lubię raz do przodu, raz do tyłu. Możecie sobie wybrać, w jaki sposób ćwiczycie ten krok. Narodzi się kolejny krok. Będzie to tak zwany Connemara Step. Żeby łatwiej nam było go zrobić, spróbujmy sobie na początek zaangażować troszkę nasze obcasy. Mianowicie, co będziemy robić? W zwolnionym tempie wygląda w ten sposób, że uderzamy obcasem o podłogę i stawiamy nogę. I później druga noga robi to samo. Uderzamy o podłogę, stawiamy. Uderzamy, stawiamy. To jest bardzo wolne tempo, ale warto sobie przez chwilkę w tym wolnym tempie poćwiczyć, żebyście zrozumieli, o co chodzi i jaka część stopy dokładnie wydaje dźwięk. Obcas i wchodzimy na całą stopę. Obcas, palce albo obcas, cała stopa. Jak wolicie. Spróbujcie troszkę przyspieszyć i polecam, jak przyspieszacie, zmniejszyć Wasz ruch. Czyli już nie musi być taki duży. Wyobraźcie sobie, że chcecie go tak naprawdę zrobić jak najbardziej pod Waszą miednicą. I możecie sobie znowu przyspieszyć. I w pewnym momencie poczujecie, że ten obcas jest tak naprawdę trochę przypadkowy. Robię kroki i niechcący zahaczam o podłogę. I mogę sobie wędrować gdzie tylko chcę. Jak nabierzemy wprawy, to ten ruch jest naprawdę bardzo leciutki i praktycznie nie wymaga od nas energii. I teraz słuchajcie, wracamy do kroku Polki, gdzie robiliśmy sobie raz, 2, 3, pauza, raz, 2, 3, pauza, raz, 2, 3, pauza, raz, 2, 3. I teraz do naszych kroków pomiędzy wklejamy obcasy. Zobaczcie jeszcze raz, jak wygląda nasz Connemara Step. Zróbmy sobie najpierw 4 kroki Polki, a później dodamy
obcasy pomiędzy. Powolutku. 5, 6, 7, 8. Raz, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4. Tak, dodajemy obcasy pomiędzy. Heel step, heel step, step, heel step, heel step, step. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4. Zrobię tyłem do Was, może to Wam też ułatwi. Zacznę jeszcze raz od polek. 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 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 raz, 2, 3 i heel step, heel step, step, heel step, heel step, step. I jeszcze chwilkę spróbujcie. Zauważcie, że ten krok polki jest bazą, która jest nam potrzebna do stworzenia Connemara Step. Czyli jeszcze raz zwrócę uwagę, że idziemy sobie raz, 2, 3. Mamy tylko 3 dźwięki. I teraz przed każdym kroczkiem, przepraszam, przed dwoma pierwszymi kroczkami chcemy dodać dźwięk obcasa. Ja mówię na to heel, żeby było krócej. Jest to jeden dźwięk, więc heel, a to jest step. Uwaga. Robię step, step, step. Moja zwykła poleczka. I wsadzam. Heel step, heel step, step. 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 Spróbujmy to samo zrobić z muzyką. Proponuję zacząć od polki. Zrobimy 4 razy krok polki, a później 4 razy Connemara Step. Uwaga! Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Raz, 2, 3, 4 i step, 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 step. Jeszcze raz. Ostatni raz. Step, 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 step. To słuchajcie, mamy już drugi krok. Pamiętajcie o jednym, jeżeli kroczki nie od razu są dla Was naturalne i sprawiają Wam troszeczkę kłopotu, zwłaszcza jeżeli chcemy je wykonać szybciej, nie przejmujcie się zupełnie. Możecie sobie zawsze cofnąć filmik, powtórzyć jeszcze raz to, co ćwiczyliśmy wspólnie i dopiero pójść dalej. Ja sugeruję również powtarzanie systematyczne, więc jeżeli sobie będziecie przez cały tydzień po 5-10 minut dziennie ćwiczyć jakiś pojedynczy kroczek, to na pewno prędzej czy później będzie on dla Was prosty i będziecie się na pewno o wiele bardziej cieszyć z jego wykonania i po prostu z tańczenia. Słuchajcie, idziemy dalej. Mam jeszcze dla Was 2 rzeczy na dzisiaj. Trzeci krok, który będziemy bardzo potrzebować do naszego brush dance, będą to tak zwane galopki. Ja na to mówię galop, ponieważ brzmi on troszkę tak, jakby galopował koń. Zobaczcie sami.
słuchajcie, wszystko wiemy. Mamy krok, obcas, krok i pauza. Zobaczcie, robię sobie powoli. Krok, obcas i wejście z przeniesieniem ciężaru ciała. I znowu dokładnie tą samą nogą robię. Krok, obcas, wejście, pauza. Krok, obcas, wejście, pauza. Krok, obcas, wejście. Krok, obcas, wejście. I krok, obcas, wejście. Spróbujmy zrobić na drugą stronę. Zaczynamy od drugiej nogi. Krok, obcas, wejście, pauza. Krok, obcas, wejdź, pauza. Krok, obcas, wejdź, pauza. Krok, obcas, wejdź, pauza. I teraz słuchajcie, troszeczkę luzujemy nasze ciało. Postarajmy się, żeby ten krok nie był takim robotycznym krokiem. Raz, dwa, trzy, cztery. Tylko, żeby dostał takiego bounce'u tak zwanego, czyli nasze kolanka sobie pracują delikatnie. Mamy raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Ok? Bardziej płynnie. Łączymy te wszystkie dźwięki ze sobą. Jeżeli chodzi o wierszyk, który może czasem ułatwić podczas uczenia się kroczków, step, heel, step. Ja mówię w ten sposób, najprościej jak można. Step, heel, step, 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 step, heel, step. Zrobimy w drugą stronę. 5, 6, 7 i step, heel, step, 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 step, heel, step. Zobaczcie jeszcze raz, jak wygląda gallop step z troszeczkę bliższej perspektywy. Robię sobie step, heel, step, step, heel, step. Pamiętajcie o pauzie po trzecim dźwięku. Raz, dwa, trzy, pauza, raz, dwa, trzy, pauza, raz, dwa, trzy, pauza, raz, dwa, trzy, pauza. Zmieńmy nogę, pójdźmy w drugą stronę. Uwaga. Step, heel, step, pauza, step, heel, step, pauza, step, heel, step, pauza, step, heel, step, pauza, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Zróbmy troszkę szybciej, ponieważ tak jak mówiłam, gallop step jest takim raczej zagęszczonym krokiem i chcemy połączyć te wszystkie dźwięki, nie być takim robocikiem. Czyli step, heel, step, step, heel, step, step, heel, step, step, heel, step. Tak, zrobię przez chwilkę, żebyście mieli czas dołączyć. Zróbmy to samo na drugą nogę. 7, 8, step, heel, step, step, heel, step, step, heel, step. Tak jak mówiłam, możecie się poruszać do boku, a możecie zostać w miejscu. Nawet się obracać. Jeżeli chcemy zmienić stronę, to możemy zrobić taki mały trik. Zobaczcie. Step, heel, step, step, heel, step, step, heel, step, step, heel, step. Jestem tu. Robię mały podskok zamiast step. Ponieważ jestem ciężarem ciała na tej nodze, więc trudno mi wykonać step nagle. Muszę podskoczyć. I drugą nogą od razu heel, step dokończę. Hop, heel, step.
wygląda zmiana nogi pomiędzy pójściem w jedną stronę, a pójściem w drugą stronę naszym galopem. Zobaczcie, robię step, heel, step, step, heel, step, step, heel, step, step, heel, step. I powiedzmy, że po 4 razach chcę pójść w drugą stronę. Więc nie mogę zrobić na tej nodze step, ponieważ na niej już stoję. Więc co mnie może uratować, to podskok. Hop, heel, step. I później już dokładnie robię to samo, co zwykle. Czyli zawsze jak docieram na koniec, to zamiast step, heel, step, robię hop, heel, step. Zrobię parę razy powolutku, zobaczcie sobie, postarajcie się dołączyć do tego, co robią moje nogi. 5, 6, 7, 8. Step, heel, step, step, heel, step, step, heel, step, step, heel, step, hop, heel, step, step, heel, step, step, heel, step, step, heel, step, hop, heel, step. Hop, heel, step, step, heel, step, step, heel, step. Ostatnie 2 razy. Jestem pewna, że już macie to opanowane. A jeżeli nie, to dajcie sobie chwilkę, bądźcie cierpliwi i po prostu ćwiczcie. Spróbujmy zrobić sobie parę sekwencji do muzyki. Może zacznijmy od bardzo długiego pójścia w jedną stronę, później bardzo długiego pójścia w drugą stronę. Zobaczcie. Step, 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 step. Bardzo leciutko. I w drugą. I spróbuj zmieniać strony płynnie przez podskok na końcu. Hop i step. I uwaga. Hop i step. Spróbujmy jeszcze raz. Tym razem zobaczycie sobie bliżej. Hop i step. Hop i step. Tak, ja decyduję, w którym momencie chcę zrobić zmianę tak naprawdę. Jak widzicie, gallop step możemy tańczyć na wiele różnych sposobów. Możecie go powtarzać tyle razy, ile chcecie. Możecie go robić przez prawie całe 8 taktów, albo tylko przez jeden takt. To Wy wybieracie tak naprawdę. Chyba że mamy oczywiście choreografię, tak jak już na następnych zajęciach, kiedy ja będę decydować o tym, ile razy zrobimy dany krok. Natomiast dzisiaj spróbujmy jeszcze raz pobawić się do muzyki i raz robimy dłuższy galop, raz robimy krótszy. Posłuchajcie, powczuwajcie się, poimprowizujcie, dajcie swojemu ciału zatańczyć tak, jak ma ochotę. 5, 6, 7 i...
Więc kochani, czasem się też może zdarzyć, że jak zrobicie sobie taką serię improwizacyjną, to nagle wasze nogi zaczynają chcieć robić coś zupełnie innego. To jest bardzo dobra oznaka, ponieważ wasze własne pomysły dochodzą do głosu i nie bójcie się tego, możecie sobie łamać pewne schematy, których się nauczyliście. Bardzo zachęcam, aby odważnie wchodzić właśnie w improwizację. Ostatnia rzecz na dziś jest bardzo prosta. Są to tylko takie różne ozdobniki, które możemy sobie wykorzystać podczas naszych kroczków. Na przykład robię sobie polkę. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I nagle robię obcas, obcas. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I wystawiam sobie obcasik, obcasik. Tak? Robię dźwięk, który też ma inną jakość, inaczej go słyszymy niż na przykład taki dźwięk, a taki. Ok? I tylko sobie chcemy pokazać, jakie mamy piękne buty, albo że nam się coś przykleiło do podeszwy na przykład. Ok? Spróbujcie sobie parę razy zrobić tylko obcas, pokaż, obcas, pokaż. Pomiędzy oczywiście robimy jeden krok, żeby zmienić nogę. Mogę też zrobić tylko jedną nogę. Albo tylko drugą. Więc to jest jeden ozdobnik. Co możemy jeszcze zrobić? Możemy zrobić tak zwany toe, czyli delikatne uderzenie dużego palucha o podłogę. Tak? Toe to po angielsku duży palec u nogi. Więc zamiast raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, obcas, obcas, możemy zrobić na przykład raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, toe, toe. To możemy robić we wszystkich kierunkach, jakie chcecie. Możemy go zrobić z przodu na przykład. Spróbujcie. Tyk, tyk. Albo parę to jedną nogą. Albo z tyłu. Albo z boku. Albo możemy je mieszać. Raz zrobić tu, raz zrobić tu, raz zrobić na przykład tylko coś takiego. Niekoniecznie duży palec, ale na przykład taki tip. Więc jak widzicie, jest bardzo dużo możliwości. Znowu zależy od waszej wyobraźni, w jaki sposób je sobie użyjecie, te nasze ozdobniki. Może wymyślicie jakiś swój. Ja wam podaję tylko dzisiaj obcasik i toe. Ewentualnie tip. Zobaczcie jeszcze raz, jakie ozdobniki możemy zrobić. Tak jak pokazywałam. Obcas, obcas, albo toe, toe, obcas, obcas, toe, toe. Możemy sobie na przykład zrobić obcas, toe, obcas, toe, obcas, toe, obcas. Myślę, że to jest akurat dość proste. Kochani, jak zapewne pamiętacie, na początku zupełnie filmiku mówiłam, że szanos jest tak naprawdę głównie formą improwizowaną. Co to oznacza? Że wyskakując na parkiet, na przykład w jakimś pubie, jesteśmy skazani na siebie. Co oznacza, że to my decydujemy tak naprawdę, co zatańczymy. I mimo tego, że mamy w głowie pewne schematy kroków, których się uczymy i będziemy uczyć, to tak naprawdę możecie te kroki i schematy łamać. I to jest najpiękniejsze w tym, ponieważ w zależności od tego, jaką muzykę słyszycie, może chcieć wam się zatańczyć troszkę inaczej w danym momencie. Albo akurat tego dnia się po prostu inaczej czujecie, na przykład macie mniej siły albo więcej siły, macie ochotę na bardziej dynamiczny krok, albo na pozostanie bardziej przy ziemi i po prostu wystukiwanie rytmu
Tak więc w zależności od tego, jak się czujecie, tak w danym momencie zatańczycie i tak sobie Wasze kroki będziecie łączyć. I zachęcam do tego, aby rzeczywiście próbować improwizować jak najczęściej tylko możecie. Ponieważ na początku może być to troszkę trudne. Po pierwsze przełamanie się, po drugie czasem myślimy sobie, że wcale nic ciekawego nie wymyślę, ale nie oceniajcie tego zupełnie i wejdźcie w taką chęć po prostu zabawy tym, czego się uczycie. Może sami z siebie wymyślicie jakiś własny krok, jakiś własny ozdobnik i tam się rodzą naprawdę wtedy magiczne rzeczy. Tak więc na sam koniec dzisiejszego spotkania zachęcam Was do tego, abyśmy zrobili sobie taki mały jam session. Niestety nie mamy muzyka żywego, ale oczywiście włączę nam utworek, który nam dzisiaj towarzyszył i zachęcam, żebyście sobie spróbowali odkopać w odmętach Waszej głowy na szybciutko to, co zrobiliśmy. Była to polka. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Później nauczyliśmy się Connemara Step, który opierał się również na schemacie polki, ale dodaliśmy tam 2 obcasy, czyli heel step, heel step, step, heel step, heel step, step. To był nasz Connemara Step. Później bawiliśmy się troszkę tak zwanymi gallop steps, czyli nasze galopki robiliśmy. Patataj, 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 patataj. Step, heel step, step, heel step, step, heel step, step, heel step. Jeżeli chcecie, możecie sobie ładnie zmienić kierunek przez hop. Tak? I na końcu, na samym końcu rzuciłam Wam tylko hasło ozdobników, czyli na przykład wystawienia sobie stopy do przodu, pokazania obcasa, albo zrobienie tak zwanego toe. I te ozdobniki możecie też mieszać, robić w różnych stronach, w różne strony. To kochani, parkiet należy do Was, bawcie się, łączcie kroki jak tylko chcecie, słuchajcie muzyki. Na koniec mała rada, czasem jest lepiej zrobić mniej niż za dużo. Tak więc zaczynamy.